Sound check. Maya payabak po. At yutan na po king katlong aldo ng kaya katang pamagsadya, king kapiasa ng San Carlos Borromeo. Siklod tama po. Ginubos ng mawari po din labi ko. Banaygas niya siwala ko yung mga kayubong puri mo. O Diyos ko, sumap ka po ka ako. Ginoo ko, mirapal ka, pakasawpan mo ko. Kapanisyan, itangan po. Magkumpisal ko kin Diyos si pang may payang tuto. At kaya kayo kapatad, uli mi kasala kong bina. King isip, amano at tapat. At miyaliwang kakulangan. Mi kasala ko, mi kasala ko, mi kasala kong bina. Uli na nita ipanigapo ko ka Santa Mariang Kapelman Birhen, karisabla anghel ang pong santo, at kaya kayo kapatad, king ipanalangin niyo ko king Diyos aginuta mo. Panalangin king Aldo kang San Carlos Borromeo. Itamangan po, O Diyos ipang may pahinduto, may ngawaking banwat yato, mitipon king ini, ban parangalanda ka at samban, kapamilataning kekang santo at kekang patulunan, isang Carlos Borromeo, Arsobispo ng Milano. Linisan mo sana din kekeng puso at palinawad din kekeng kaisipan. Banatulos mi, imburi mong ituro kaya kami, kapamilataning biye at alimbawang pepalto, ning kekang Cardinal Diakono. Dinan mo king tetagan at sikanan, baking miyampayanan king kayang tepangan, makirap karing kasalang ng Santa Iglesia. King panahon na ding kontra-reformista at ding humilyati. Dinan mo king kayang sigasig, para king kapakanan ding Santa Iglesia, magobrang alang patanat para king kabayo ning anyo ning yatong makababad king kasalanan. Matsurang bisyo at sama king Santa Iglesia. Isadya mo rin puso mi, banibalot king kayang kabanalan, at maging masigasig sumuyo kaya ka at king Santa Iglesia. Maging matatag kaya sanang marap karing kasalukuyan ming problema. Ban kalupa ning malapatron ming isang Carlos Borromeo, miras kay ngabi-abe king kiyakang kirian, manggaman king alananga Yanasa. Panalangin king katlong aldo, itangan po. O Ginoong Jesus, ing kiyakang kakaluluan, niyang mibait ka, ampo niyang makasabit na kang mamate king krus. Yang minye bini king nasa nang mibibiyang kalulong San Carlos. Dapat ena apalyari, pauli nin dignidad na anting prinsipe ning Santa Iglesia. Dapat ing espiritu nat diwa, makakapakaluluyo. Dinan mo kaya sana kaniting espiritu, bani kami man, miyampulayan, keketang makapakalulo ng espiritong San Carlos. Banting upayang mantili kayang kalulo, king kakabaning BME, Yanasa. King kataymikan sa pilantala ng grasyang buritang nabangnan, king pamamilatan ng San Carlos Borromeo. Ipamiyat siya banwa, misambani lagyo mo, datang kaya kaming keriyan mo, may paminton inlob mo kay Resulip antibanwa. Ing kakanan mi, king Aldo, ibiya mo kaya kami, king Aldo ngeni. Ampon ipatawad mo kaya kami ding salami kaya ka. Anting pamamatawad mi, karing mi kasala kaya kami. Mga yam kaya paisawol king tukso, nunay kabos mo kami, king sablang maro. Babo Maria, mipno ka king grasya yung ginuwat siya kaya ka, nuwan ka rin sa blang babay, nun niya pa naman imbungan na ningatsan mi Jesus. Santa Maria ng Induning Diyos, ipanalangin mo kayang makasalanan, ngayon at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king ipa at king anak at king banal na espiritu. Antimoy sa jarang ligaya, ibat king kamumulan, ngayon at kapilan man manggaman king alananga, Yanasa. Ipamiyat siya banwa, misambani lagyo mo, datang kaya kaming keriyan mo,
mi pamintuan ilob mo kay resulip antibanwa. Ingka kanan mi King Aldo, ibiyam mo kay kami King Aldo ngeni. Ampo ni patawad mo kay kami, ding sala mi kay ka. Anting pamamatawad mi, karing mi kasala kay kami. Mayam mo kay paisawol King tukso, nunay kabos mo kami King sablang marok. Amen. Bapong Maria, nung kaking grasya, ing ginuwat ko. Nuwan ka karing sablang babay, at nunya pa naman, ing bungo na ning atyan mi Jesus. Santa Maria, induning Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan. Nginit king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king ipa, at king anak, at king banal na Espiritu. Antimoy sa jarang ligaya, iba't king kamumulan, nginit kapilan man manggamang king alananga. Yanasa. Ipami at banwa, misambani lagyo mo. Datang kay kami kiriyan mo. Mi pamintuan ilob mo kay resulip antibanwa. Ingka kanan mi King Aldo, ibiyam mo kay kami King Aldo ngeni. Ampon ipatawad mo kay kami ding sala mi kay ka. Anting pamamatawad mi, karing mi kasala kay kami. Mangayam kay paisawol king tukso, nunay kabos mo kami king sablang marok. Amen. Bapong Maria, nung kaking grasya, ing ginuwat ko. Nuwan ka karing sablang babay, at nunya pa naman, ing bungo na ning atyan mi Jesus. Santa Maria, induning Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan. Nginit king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king ipa, at king anak, at king banal na Espiritu. Antimoy sa jarang ligaya, iba't king kamumulan, nginit kapilan man manggaman king alananga. Yanasa. Litanya kang San Carlos Borromeo. Ginoo pakalulu, Ginoo pakalulu, Kristo pakalulu, Kristo pakalulu, Ginoo pakalulu, Ginoo pakalulu, Kristo pakiramdaman mo kami, Kristo pakapakiramdaman mo kami, Kristo pakapakiramdaman mo kami, Kristo pakapakiramdaman mo kami, Diyos ipabanwa, pakaluluan mo kami, Diyos anak amin yaklong king yato, pakaluluan mo kami, Diyos Espiritu Santo, pakaluluan mo kami, Santa Trinidad, meto nga Diyos, pakaluluan mo kami, Santa Maria, panalangin mo kami, San Carlos Borromeo, panalangin mo kami, Defensor ning Santa Iglesia, ipanalangin mo kami, Protector ning Milano, panalangin mo kami, malugod ka ring kalulu, panalangin mo kami, mapaglunos ka ring pulubi, ipanalangin mo kami, kalaban ding humilyati, ipanalangin mo kami, kalasag ding malulupig ang matulid, ipanalangin mo kami, wana ng gamat papapiyong kalima, ipanalangin mo kami, kalaban ding eres, ipanalangin mo kami, asyas ning Santa Iglesia, ipanalangin mo kami, talausok ning Santo Papa, ipanalangin mo kami, administrador ning Estado Papal, ipanalangin mo kami, mapagdulap king kapayapan, ipanalangin mo kami, prinsipi ning Santa Iglesia, ipanalangin mo kami, kordero ng Diyos, amilalako king kasalanan ng yato, patawaran mo kami, Ginoo. kordero ng Diyos, amilalako king kasalanan ng yato, Pakiramdaman mo kami, O Ginoo. kordero ng Diyos, amilalako king kasalanan ng yato, Pakaluluan mo kami, O Ginoo. ipanalangin mo kami, O Banat a Carlos Borromeo. Bami nga pa kayong tuliran na bangnan ing pangako ng ginutang Yesu Kristo. Panalangin, itangan po, O Diyos, amay paing datu, ampat king pamigunam mi, king biye at misyon ng San Carlos Borromeo, keti sulip, apakyabutan mi naman sapo, ing kayang pamagkanlong at pagamwa mo. Banting upayang akamtan mi, ing kayang pamamatula at kayampunan. Pauli na namang Jesucristo ang anak mo, ang mabibiyat magari kambe mo, at ning banal na Espiritu, ngini at manggaman king alananga Yanasa. Panalangin apamupos king Aldoldo, itangan po. O dibinong mengabus, pasalamat kay ka, king dininan mo king metong nga patron, ay ating puso karing maluka, biyasang makyabe, maging karing atinan o karing kapos king biye. Maging tunay miyasang alimbawa, king kasalukuyan ming biye. Banketa apasyag mi, king kekeng kasalpantayanan, king aldo ming pamibiyebye. Mabiyasa kay santupad, kaning banal mong kautusan, at kalupa ning kekeng malapatron, isang Carlos Borromeo, apanlualo miyo ing kekeng kasalpantayanan, kimip nun tetagan at katimuan.
iti adon mi, kapamilatan ng Yeso Kristong ginumi, Yanasa. Maligayang San Carlos Borromeo, Ipanalangin mo kami. kilagyo pa, poning anak, ang poning banal na Espiritu. Amen. San Carlos niya, 28. 28 ang pangalan pala niya. Wala lang. Sa barangay Kalalita naman eh. Meron kang date niya, hindi ka lang. Lubena kayo. Mayapat magrasya nga bakpo kay kayungan. Kaniti pong kikatang kapag masusyan, pakiabetala ka rin kikatang panalangin, ding makatuking intensyones. Ding masi-sponsor king nobena ng parangal kang San Carlos Borromeo. Ilapin po ding makatuki kang beda rin karelang familia. Jose Tolentino, Daling Sarmiento, Allen Gutierrez, Lucita Flores, Nati de Guzman, Julie Gatchalian, Zander Lopez, Joan Cortez, Jerry Galang, Libring Tolentino, Arnold Lopez, Ami Gomez, Islo Lopez, at Mike Tolentino. Successful operation ng Father Bid Echanova. Successful board exam, Ralph Masa. Special intention, Rivera family at Vicky Macabali. Speedy recovery, Opel Sarmiento, Randy Sarmiento, Jefferson Calderon, Elizabeth and Rowell Romano, Bel Trinidad at Aleli Orbizo. Healing, Pastor Nick Morales. Safe travel ng Angeles and Reyes family. Antimurin ding sablang kaladoking purgatorio at ding kaladwada di Domingo Senior, Josepina, Iluminada, Rizanel, Santiago Senior, Ponciano, Pablo, Uliana, Diosdado, Corazon, Rodolfo, Gloria, Pelino, Librado, Danilo, Felipe, Larni, Isabelo, Angelita, Vicente, Bonifacio, Dante, Monica at Angelo.
Magkiabetan po king dalita pamukulat. Kiligilingin pa ang po ng anak, ang po ng Banal Espiritu, Amen. ang grasya ng ginutamang Yesu Kristo, ang lugod na ng Diyos, at ang pamakyago ng Banal Espiritu, mantabi kay kaingan, At kay kaon timurin. maya payabak po kay kaingan, Maya payabak po amo. at atyuta na kay Katlong Aldo, ng pamagsadyata naman, king pesa na pong San Carlos Borromeo. Nya batang abiyabing matampangganap ngini kaniting kapag masusyan, amin ang tala pamod pagsisyan, din kasalanan tamo, anyaran tapa mo yung lunos na at kapatawaran ng Diyos. Ikang ebihasang mga biran, Ginoo pakadulo. Ginoo pakalulu. Ikang sukat ming suywan, kimip mong kagalangan, takot at katapatan. Kristo pakadulo. Kristo pakalulu. Ikang mamablas, king mayap at dapat ning ninuman. Ginoo pakadulo. Ginoo pakalulu. Ang Diyos sa mayupayang totoo, pakaluluwa na katamo, at king pangapatawad na rin kasalanan tamo. Idala na katangan sana, king bie alanganga. Amen.
Manalangin tamo. Oy paming mayupaya, birian mo nga kilala ka, kapamilataning pamanaral ding man mong apostol Simon at Judas Tadeo. Kapamilatan ding karelang panalangin, malugod mo sanang ipagkalub, king kang iglesia, ingalang patanad a panyulong, ating pangarakal ding taong sasalpantaya keka. Itihadon mi, king kapamilataning ginuming Jesucristo ng anak mo, ang mabibi at magari kambemo, aning banal espiritu, metong mo king panga Diyos, manggaman king alanganga. Amen. Makiramdam tamo po king amano ning Ginoo. Pamamasang ibat, king sulat ng San Pablo, karing tao Efeso. E kayo dayuan, o taong ibat king aliwang balen, nune kabalen da koring pinili ning Diyos, at kabilang kayo king pamilyana. Mitalakad kayo naman baborang pundasyon, ding apostol at ding propeta, imbatong pamuntok, iapi ni Kristo Jesus mismo. At king kapamilatana, miyugne-ugne indake ng edipisyo, at maging templo yang banal. Uli na murin ning kekong pangayagom keyo, ikayuman kambeda ring aliwa, maging metong kontok na nga ning Diyos, king kapamilataning Espiritu. Amano ning Ginoo, Salamat king Dios. ing pamalitara, kakablas karing sepo ning yato, Ing pamalitara kakablas karing sepo ning yato. papasyag ning banwang melaparan, ing dangala ning Diyos, pakilala ning sikluban, ing kayang depatan, ingaldo babalita na iti, king tutuking aldo, at ing bengi pabalo na, king benging katukina. Ing pamalitara kakablas karing sepo ning yato. Alang amanong sa salitara, ni siwalang damdaman mo karela, makanyan paman, king mabilog ayato, kakablas ing siwalara, at karing sepo ning yato, ing mensahira. Ing pamalitara kakablas karing sepo ning yato. Parangalantaya po yung maya pabalita. Pupuryan da ka, O Diyos, kikilalanan da ka, anting ginumi, ing maligayang grupo, ring kaya kang apostol, parangalan da ka.
Ang Ginoo mantabi kay kayo, at kaya timurin. pamamasa king may pabalita, agpang kang San Mateo. Ligaya kaya o Ginoo. King panahon na ito, minukit si Jesus, kimeto nga talimundok, ban manalangin. Karinya may natiling kabukas manalangin. Inyang mayabak na, inaus no rin kayang alagad. May miliyang 12 kareti at inaus nung apostol. Simon ape malagwana namang Pedro at Andres sa kapatid na, Santiago at Juan, Felipe at Bartolome, Mateo at Tomas, Santiago anak ng Alfeo, at Simon ausandang patriota, Judas anak ng Santiago, at Judas Iscariote, ing migtaksil. Kilod na si Jesus, king talimundok, kaya bera, miras sa king kapatagan at disnano karinding dakal karing alagad na. At ilo naman karinding dakalatang may nibatan king mabilog a Judea at Jerusalem at may nibatan karin Tiro at Sidon at ang syudad king bebe ning dayat malat. Ban makirandam kaya at paulo karing karelang sakit. Dinatangla naman kaya ring liligaligan daring marok ay espiritu at kinayapla. Ding sablang tao, pilit ding buring atagkil, huling ingupaya, antiwaring danum, amamagos dulwal kaya, at kinayap langan. Ing mayap ng balita ni kakatamong kaligtasan. Kapurian kaya o Kristo. Makiramdam tamo po king umilya. Good morning, morning. Morning po amo. At nagkamali po ako. Galing pala na kay San Lucas ang binasa natin, hindi kay Mateo. Alam niyo po ba kung bakit si Judas Tadeo, ito pong isa sa mga pinagdiriwang nating pista ngayon kasama San Simon, ay tinawag na Saint of Lost Causes. No? Siguro yung mga hopeless cases, mga desperate cases, siya ang pwedeng lapitan na santo, na apostol, si Saint Jude. Nagsimula daw po yan kasi nga kapangalan niya si Judas Iscariote. Kaya baka walang lalapit sa kanya dahil sa baka yung mga nagdarasal mapagkamalang lumalapit sila kay Judas Iscariote. Kaya naisipan daw po sa tradisyon na gawin siyang santo ng mga desperate, mga yan, lost causes. Kung totoo o hindi, no? Pero dahil sa tagal na po ng panahon ng nabuhay itong mga apostol na ito, kaya samut-sari na ang mga istorya tungkol sa kanila. Pero ang kagandahan po nito, ito ang simbahan na pilit na binabalikan yung mga characters at personalidad sa pagsulong ng ating pananampalataya. Hindi nakakalimot sa history. Yan pong ating mahal na simbahan. At sa tanda-tanda na nga po ng ating simbahan, napakayaman niya sa kasaysayan. Kung sisimayin mo lang at iisahin mo lang yung mga figures ng mga nakaraan, no, talagang hindi tayo matatapos kahit lifetime natin sa pagkukwento tungkol sa mga taong ito. Sa pagbusisi sa mga ginampanan ng mga taong ito sa ating pananampalataya. At dito nga po, kaunti lang ang alam natin tungkol dito sa mga santong ito na pinagpares, no? Pinagpir sila ng mahal na ating simbahan sa pagdiriwang sa kanilang kapistahan. No, samantalang ibang apostol nakabukod ang kanila. No, sila naman pinagsama. Sa bagay si Saint Peter po mayroon din siyang kasama pala, no? Saints Peter and Paul pag June, no. Pero mayroon din siya sarili, yung Chair of Peter, no. Pero ito silang dalawa, no.
mayroon kasing isang istorya din na nagsama silang napadpad at pumunta ng Persya kung saan sila nangaral. No? At doon sila na martyr, itong dalawa. Pero kung iisahin po natin, si Saint Jude, tinawag na Tadeus. Ang ibig sabihin ng Tadeus, brother of our Lord. No? Ang isang explanation dito para daw i-distinguish siya kay Iscariote, kay Judas Iscariot. No? Kaya binigyan ng karagdagang description ang kanyang pangalan, Tadeus. Mayroon pong nagsasabi na kapatid siya ni Saint James the Less, the brother of our Lord. No? Or magpinsan sila. No? So ito pong mga ganyan malabo para sa atin. No? Pero hindi siguro yan ang mahalaga. No? Ang mahalaga ay yung ginawa nila para sa pananampalataya. Ito pong si Simon ay tinatawag na patriota, aktivista, zealot. Sa isa pong nabasa ko yung mga zealot ay mga assassins. So ibig sabihin sila yung mga tumatarget ng mga siguro mga parang bayarin na pumapatay, parang ganon. Mga zealots, o pwedeng hindi sila babayarin, pero dahil sa kanilang paninindigan, para silang nung panahon ni Marcos, mayroon yatang Sparrow Unit, yung mga NPA, na silang tumatarget sa mga abusado sa lipunan, Sparrow Unit. Zealots, pero pag zealots, tinatawag din mga aktivista, patriota, ibig sabihin nationalistic na mga Israelita. Pwede rin na sila ay nakikilaban sa Roma, na nagpupumilit na ibangon sa pagkailalim ng Rome ang Israel. Nangangarap na maging independent na bayan na hindi sinasakop ng Rome. So, siguro very patriotic itong si Simon, at nakita niya kay Jesus ang pwedeng mamuno sa kanyang adhikain. Siguro ito na yung mamumuno para muli magsasarili ang bansang Israel. Ganyan. Malamang ganyan, no? Naghihintay ba siya na pamumunuan ni Jesus ang isang matugong himagsikan laban sa Rome? At kumukusa ng tiyempo? Ito po'y mga kuro-kuro, mga sabi-sabi. Kasi nga wala tayong pagbasihan. Dahil konti lang ang nakasulat sa Bible tungkol dito kay Simon. Pero sabi ko nga po, ang mahalaga ay yung ginampanan nilang dumating ang araw, pinagpatuloy nila ang pangangaral ng Panginoon. At ang nakakapangilabot at nakakamangha sa ginawa nila, itong mga apostol, kabilang na si Simon at saka si Judas Tadeo, hindi sila natakot mag-alay ng buhay para kay Jesus. Hindi sila natakot mamatay. Ang isa nga pong tradisyon tungkol kay Simon, ang kanyang kamatayan, linagahari siya, hinati ang katawan. Kaya doon po sa isang picture niya, may hawak-hawak siyang lagari. Kung yun ang totoo, hindi natin alam. Kasi mayroon ding tradisyon na pinako naman sa krus. Kung alin man doon, parehong torture. Kayo po ang pipiliin niyong kamatayan, lalagarihin kayo ng buhay o ipapakoy kayo sa krus. Di ba? Parehong torture. Pero kung hindi ka naniniwala sa iyong dinadala, sa harap ng ganong torture, sa harap ng ganong
ng nakakapangilabot na banta sa buhay, na kahindik-hindik karumaldumal, hindi ka pa ba naman tatalikod? Hindi ka pa ba naman aayaw sa iyong paniniwala? Pero siguro dahil itong dalawa, they were eyewitnesses of not just the life of the Lord, kundi His resurrection. Kaya ganun, hindi sila natatakot mamatay. Kasi nakita nilang Panginoong na pinatay, tinorture, na inilibing, pero muling nabuhay at nakasalamuha pa nila. Kaya ganong, kahit patayin sila alam nilang kung ang Panginoon nila ay nabuhay na muli, mangyayari din sa kanila. Naisip ko nga po kung si Judas Iscariote ay hindi lang na-depress, naghintay pa ng konti, no, kasi akala niya tapos na yung kasaysayan ng Panginoon ng pinagtaksilan niya. Niregret niya ang kanyang ginawa na pagtataksil. Hindi niya lubos maisip na magawa niya yun kay Jesus, no, na napamahal na rin sa kanya. Kaya siya'y nagbikti. Pero kung naghintay lang siya, malamang siya rin masasaksiyan niya ang hindi ma-imagine ng ninuman ang muling pagkabuhay ng Panginoon. At malamang siya rin po lalong titingkad at lalalim ang kanyang paniniwala kay Jesus. Sa harap ng mga banta sa buhay niya, hindi na siya magbibigti, kundi ihandog din ang kanyang buhay sa Panginoon. Gayong nakita niya sa kanyang dalawang mata, naranasan muli na si Jesus ay buhay sa kabila ng si pinatay at pinaslang. Kaya ito pong mga buhay na mga apostol, ang kanilang pagpapatotoo ay sinasabi lang na sa atin ngayon, hindi guni-guni, hindi katang-isip, hindi imbento lamang ang kwento kay Jesus, ang kwento sa Panginoon. Ni hindi lang sila'y binayaran para ipangaral si Jesus o nasuhulan sila, hindi. Dahil hindi nila gagawin yung paghahandog ng buhay kung hindi tunay na nag-ugat sa kanilang puso, isip, buhay ang Panginoong muling nabuhay. Kaya sila po'y tunay na pruweba, mga saksi na nasa tamang landas ang ating pananampalataya. Kaya ganyan po ang simbahan, no? Kahit yung mga ibang mga santo't santa ay binabalik-balikan natin dahil sila mga tunay at mga matitinding proofs of our faith. No? At ngayon nga po, si San Carlos Borromeo at marami pang mga santo, hindi tayo magsasawang babalik-balikan ang kanilang istorya kasi makikita natin kung paanong tunay nga na si Jesus ang Panginoon at ating tagapagligtas. Amen. Ate po ngayong dulog sa Panginoon ating mga kailingan, tayong lahat na binibigyan ng Panginoon ng maraming magpapatunay ng ating pananampalataya na tunay ngang siya ay ang anak ng Diyos, ang tagapagligtas, ang manunubos. Sasabihin natin sa bawat panalangin, Ginoo, mikarake kesana, king magligtas mong obra. Ginoo, makirake kaya sana king magligtas mong obra.
Para ka ring pari at relihiyoso, makapagtiyagala sana king karelang bukasyon, lalong-lalo na busan ding dakala temptasyon, at kayalan siglang espiritual, ipanalangin taking Ginoo. Ginomi karake kesana king magligtas mong obra. Para ka ring sablang inawos ng Kristo, era sa sasakwil, nunebagkus pakibatanda, king metong amayumong opo, kay batning matampang apamanyuri, at ding pengarira, magsayala sanang kayabera, ipanalangin taking Ginoo. Ginomi karake kesana king magligtas mong obra. Para kay katangan, paratita sanang manatiling tapat, karing tururing apostol, at yu karing kasulatan, at karing sulat ding papa at ding obispo, ipanalangin taking Ginoo. Ginomi karake kesana king magligtas mong obra. Ngini po adwan tamo yung sarili tang kapagnasan. Ginoong Yesus, inyang inaus mula rin kay kang apostol, may natili kang kabukas manalangin. Nya tuturo mo kay kami, ing tutuparan mo, ing kaburyan ang ipamo. At tularan misa, ing kay kang alimbawa, kapamilatan ing pamamintumi, karing kay kang apostol, at ing karelang kalili. Ikang mabibiat magari, manggaman, king alanganga. Amen. Ikanta tayo po yung dalit para king pamagsadya karingayin. Manalayan kay pakamalang kapatid, banitin kay katamang daon, matanggap yara pa ng Diyos, si panglubos mayupaya. Tanggapan na sanang ginuiting dawon karinggamat mo, kay kapuri at ikaligaya ning kayang lagyo, king kay katamoy kasaplala, at king mabilog ng Santa Iglesia. Oy paming miglalang, balang banwa, gaganakan ming ligaya rin kay kang nuwan apostol, Simona Tudas. Tanggapan mo rin ng kekeng hain, at sadya mo kaya sana magmasusi, kareting banala misteryo. Iti adon miking kapamilatan ng Kristong ginumi. Amen. Ang ginuman tabi kay kayo, At kay kan timurin, yat nayo rin puso yo. makayat na no king ginu, Pasalamatan tayong ginu, at Diyos tamo. iti karapat dapat at matulit. Tunepin karapat dapat at matulid, ing pasalamatan da kang paratit numang karino ipa, Diyos king alanganga labos mayupaya. Ika ing alangangang pastol, aparating mamantabit dilingap king kekang kawan. Kapamilatan ding apostol, ingatan mo kami at parating ipaglualo. Gawa mong pastol ning kawan, ban makirake king obro ning kekang anak. At iba't pa king kabilyan da karimbanwa, patnubayin da ke pangining kasalukuyan. Ulinita kaberi sa blangkoro, ring anghel karing banwa. Daralit ning kekang ligaya lantok nang, ngaming babye, kapurian kekam.
Tunay kaping banaloy pa, ika ing panibataning sablang kabanalan. Nulinita pagparalampumi, papanalan mo sa reting ayon king Espiritu mo, ban para kaya kami malyarilang katawan at daya, ng ginuming Heso Kristo. Bayami daw ang kusang loob, king pamaylasat kamatayan, kinwaning tinapit, pepasalamat siya keka. Piraso na binyene kaling kayang disipulo nga na, kunan niya iti kongan at kanan niya. Iti kanakong katawan, amidawon, para kay kayo. Makanya mo naman, kay baning apunan, kinwaning kalis, pasibayang pepasalamat kaya ka. At binyining kalis, kaning kayang disipulo nga na, kuha na niya iti kongan, minom ko kaniti. Iti ing kalis, ing kanakong daya. Ing daya ning bay talanganggang tipan. Ami bubu para kaya kahit para ka rin sablang tao, banketa, may patawaran na rin kasalanan. Daptan niyo iti bilang kapigaganakan kanako. Ipasag tayong misteryo ng kasalpantayanan. Gaganakan mi oy pa, ing kamatayan at pamanyabli ng mebya ng anak mo, darang may kakaiting tinape, ning biyating kalis, ning kaligtasan. Lain ming pasalamatan keka, ing pepalyarian mo kaming matampang talakadarapan mo ban sumuyo keka. Mapang mabaming pagamuha mo, king ikaming ansanang misilusulo, king katawan at dayang Kristo, tipuna na kaming anting metong ning banal Espiritu. Ganakan me oy pa, ing Santa Iglesia mong makalaganap kay meto yato, ban beganap yak yung lugod, kambiyan ng Francisco kaya kaming Papa, at Florentino kaya kaming Obispo, ading sablang pare. Gana ka mula naman di kapatad ming pepainawan at maninayang subling niya, ading sablang may yangon na biye. Tanggapan mo sana, king maligay mong harapan, pakaluluan mo kengan, gawan mo kengang karapat dapat magkamit king bilang hangga. Ban kaya ba ng Maria, imbirendo ng Diyos, kambiyan ng San Jose kayong esposo, kaya bering apostol, ading sablang santo, at inupad kimalmong kaburian, king kaya kabaning panawun, purianda kat paligayan, kapamilatan ng Jesucristong kaya kang anak. King kapamilatan ng Kristo, kambiyan at kaya, ipang mayupayang tutu, kagumning banal Espiritu, pupurianda kat parangalan, manggaman king alanganga. Manalain tangmit mong kapanaligan at lugod king impa, karing amanong tiruning Ginoo kaya katam.
Igabos mo kami o ginukisab lang marok. Malugod mong ipagkalubing kapayapaan king panabon mi. Ban king kasopan ike kang pakalulo parati kaming mikabos king kasalanan at binigtas kisab lang kaligaligan. Kabang maninaya kami, kambeni maligayang kapanaligan, king panyatang ng Heso Kristo kaya kaming talapangabos. O ginuming Heso Kristo, sinabi ka rin kaya kang apostol, ing kapayapan na lakwang ko kaya kayo, ing kapayapan ko babiya ko kaya kayo. Ay mo, sana babalikdan di kaya kaming kasalanan, nang laway mo yung kasalpantianin kaya kang iglesia. At pamayapan mo yung pambilugan agpangking kaburian mo, ikang mabibi at magari, manggaman, king alanganga. Amen. Ing kapayapan ng ginuman tabi, sana kapilan man kaya kayo. At kaya kaon timurin. Di po may kakapatag, masyatangin pupugayang kapayapan kay metong at metong. Kapayapan kaya kaingan. Yung kordero ng Diyos, yung milalako king kasalanan ng yato, non tamang mayaos king apunan ng kordero. Gino, Eg eko matampang tanggap kaya ka. Dapo tigkas miyay nga mano mo, kumayap na ako.
Karen pong kaya beming sisimba king live streaming. Siklaw tamo po ban pangadyan ning dapat ay espiritual ning pamakinabang. Itamongan po. O Yesus ko, sa salpantayanan ko, king atsuka king kabanal-banalan a sakramento. Kaluguran da ka, may git king sablang bage. At pagnasan ko, ing tanggapan da ka. Dapot pauli na ningyening pinandit, era kaya tanggap king sakramento. Umeka mo man espiritual, kening puso ko. Kakaulanda ka, bala mo wari, at tsuka ka rin. At pakisan metong keng lubusan, ing sarili ko keka. Musanay paintulot kapilan man, ing mikawani ko keka. Amen. Orasyo Emperata, itamongan po. O Diyos ay pami, lalapit kami keka, kaniting masipit a pamangailangan mi. Aduan mi keka, ingkambilan at ingatan mo kami, laban king COVID-19. Ape pasakit na, at may kamate na, karing dakal at tao. Ipanalangin mi, antabayanan mula, ring taong mitutukan manintun panulo, para kaniting sakit, at mampat, king pangakalat na. Kambilan at ingatan mula ring doktor, narsis, at ding sablang lilingap, karing misalunan. Ban makasuyo karing masakit, kambening belwan at masabal. Ipanalangin mila retang miyawa na, kumayap na lasanang malalagwa. Ingatan mula retang lilingap karela. Pagkalaman mula nga lananggang kapainawan, detang mengayaw na biye. Pagkalam mo kaya kami, ingrasya mo, kaniting masakit a panahon. Ban magobra kami, para king ikakayap ding sabla, at ban makasaop kami, karetang atyo, king pamangailangan. Ipaniga po mikeka, ing patuknangan mo na ing pangakalat ni ting virus, at ing pangakabos mi, karing takot mi. Pagkalam mo iti, king kapamilataning ginuming Jesucristo ng anak mo, ang mabibiyempon magari kambe mo, king kametunganing banal na Espiritu, Diyos, manggaman king alanangga. Amen. Lalam na po ning kayampunan mo, magsakdal kaming magkanlong, o kabanal-banalan ay hinduning Diyos. Musana pisawili, ingaklis mi keka, king kakulangan mi. Nune, bagkus mo kaming ikabos, king sablang panganib, o maligaya at kanunwanan a Birhen. Amen. Birhen de los Remedios, induning kapaldanan, Ipanalangin mo kami. San Rafael Arcangel, Ipanalangin mo kami. San Sebastian at San Roque, Ipanalangin niyo kami. San Lorenzo Ruiz, Ipanalangin mo kami. San Pedro Calungsod, Ipanalangin mo kami. Santa Rita de Casia, Ipanalangin mo kami. San Agustin, Ipanalangin mo kami. San Simon at San Judas Tadeo, Ipanalangin niyo kami. patulunan ming Santa Monica. Ipanalangin mo kami. Manalangin tamo. Oy paming malugod, king Espiritu mo, manalangin kami. Ing sakramentong tinggap ming eni, papanatilya na kesa king malugod mong pamaningat, kabang parangalan ming kamatayan di San Simon at di San Judas. Itiyadon mi king kapamilatan ng Kristong ginumi. Amen. Ating ginum antabi kay kayo. At kekan timurin. Bendisyonan ako nga ng Diyos sa may paintutu. Ingib pa, amponing anak, amponing banal Espiritu. Amen. May arining kakatang kapag masusyan, o may tanang ini, luguran tayong Diyos,
ating kaparatamong tao. Salamat, King Diyos. Dakal pong salamat. Maya po oras kakingan. Magandang araw. Marami pong salamat. Thank you. Ingat, may mingat kayo po.